Piangan 28 A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a piakter ti lai lo. Tungtang caan a ne anye tune tuaya lawan nai soma totelo topi le tuti odo kha tholer nai mu le laito le mi. Tufim 22 a fate 6. Naunak kha nundan dik zul aw. Tha thiang in cui lamzing ihsin a pial lo ding. Phungthlukbia a lai dawh sangkhi le sanghnih chia dawh sangrup. Zui hna pawl lang cu nehe caw congpala amah cang taitai amah cang taitai mah caw sai ko ve. Thufimte bung 22 cang naupang cun donchar zirhtir upa hnu ah poh a thla lo vang. Tawte kalen 22 a zik 6. Cunote a ceunak ham lawngpi te cang puila a len ring ah hnget ruam ah paw. Ate 23 Topa pen tucun bangin hong cing hi ah kisak teng ka cing ta hi. Amen. Proverbs chapter 22, verse 6. But even if one word difficult when even when they are old, they will not submit. Amen.